Azul fell-awen i merra, widak i d-iswalen, widak i d-ismeḥsisen. Mreḥba yes-wen. Ssalamu ɛlikum, azul fell-awen i merra, widak i ɣ-d-iswalin, widak i ɣ-d-ismeḥsisen. Nxeddem-d une randonnée ass-agi, d leḥbab d urbaɛ, Tirirda, Tizi n Kulal, un itinéraire de 20,3 kilomètres. Nprofiti tizegzewt, le climat lɛali-t. Aql-aɣ juste à côté n la source n waman, ad twalim la source n waman, atah. Atah. Leḥbab-nneɣ akken atan kkaten tubras, tizegzewt. Ṭbib, a sidi, ass-agi isemma-as la randonnée de la santé. La randonnée de la santé. Allah ibarek. Ma ḥuzeɣ-t-id ubeɛɛuc-nni. Ssalamu ɛlikum, tura aql-aɣ d tissit-agi la nesfiri, ha-t-ah. Ah, tissit-a. Mazal, mazal, llan werbaɛ. Anti-t? Jebdeɣ-tt-id, simmal ad d-leḥqen werbaɛ, jebdeɣ-tt-id. Ar tawwurt n isfirek, ah. Cudd-itt, ah. Atan la gratte-nni, cudd-itt. Tissit-a, voilà, hada. Voilà, Allah ibarek. Tagi d tafunast, ata. Allah ibarek. Bismillah. Tagi d tafunast, wa? Allah ibarek, ata. Fhem? Ha. Tagi sirintay. Tura aql-aɣ nteddu, qrib ad nleḥq si Lgel. Tura atan yella umkan ihin qqaren-as Imerḥan. Wigi kessen lmal dihin akkin At Weɛban, taddart n At Weɛban. Xedmen les barrières dagi exprès bac kayɣer, bac kay lmal ur yetteffeɣ ara lǧiha nniḍen. Ayɣer c'est une limite. Bac ur xerben ara lmal n walbeɛḍ ar d wayeḍ nniḍen. Ha-t-ih, Allah ibarek, lxir n Rebbi. Ha-t-a ma yebɣa Rebbi rwant. Ha-t-a, twalam ay atmaten, Allah ibarek, lxir n Rebbi. La leḥcic aseggas-agi. Ha-t-a. Ha-t-a, yiwen l'itinéraire, ma ca Allah ay atmaten, ha-t-a. Tagi la source n waman, ha-tt-a. La source n waman ay atmaten, ha-tt-a, twalam-tt. Ḥaǧa top, ha-tt-a. Twalam? C'est une période lɛali-tt. La période n tzegzewt, lɛebd mi ara ileḥḥu ay atmaten, yettak azal ameqqran i tudert-is, i ṣṣeḥḥa-is. Mi ara tedduḍ di l'altitude, en même temps ad tafeḍ les sources n waman. Kullec ad iṣfu, kullec ad yertiḥ. Mi ma ad leḥqeḍ afar lmakla, ad teččeḍ ɛlas. Lɛebd mačči ṭul n wass di lqahwi, neɣ ṭul n wass deg iberdan, parce que le goudron yettkafar tibya, yal ḥaǧa tettḍurru. Ulac ay atmaten, profitit temẓi-nwen deg idurar. Yir tizegzewt, ccbaḥa n ubrid. la verdure, l'altitude, tagnawt lɛali-tt mliḥ mliḥ, ur qerriḥet ara. Tura aql-aɣ nteddu ad nekcem deg Gelgel. Ad nekcem ar yiwen umḍiq i Gelgel, wanga ad nesteɛfu, yella yiwen umḍiq wanga ad nečč imekli. Ad nesteɛfu cwiṭ, mbeɛd ad ndimari la moitié n ubrid. D'ailleurs, nemlal-d acḥal n randonneurs dagi, mkul yiwen ansi d-yusa. Qeṣṣreɣ yid-sen akka cwiṭ. Yelha daɣen ay atmaten, yiwen mi ara ixdem guide, ad yesɛu une information mliḥ mliḥ, une information ɣef ubrid, l'itinéraire. Yelha daɣen mi ara iteddu ad itɛellem les plantes, d acu yellan deg yis, i wacu lhant. Ad yesɛu une technique de survie. Tfehmem neɣ ala? Ad kemmleɣ acu t-yuɣen, ḥaǧa. Ḥaǧa tigi, c'est des informations à prendre. Tiẓgi, lɛali-tent mliḥ mliḥ. At zik s wacu ttrasin iberdan ay atmaten, ttseriḥen i zzaylat. As iserreḥ i zzayla, zzayla jamais as iserreḥ, nettat ad d-igrtin abrid. Mbeɛd stabaɛen trace-nni, mbeɛd xedmen iberdan. Iberdan-nsen daymen ffɣen-d exact. Tteffɣen-d lɛali-ten mliḥ iberdan i xedmen imeksawen ara sɛeddin s zzayla. Malgré tura la technologie, llan kullec, détecteur, ad ak-d-ixdem ḥaǧa anda llan waman, anda kul ḥaǧa, les chutes de pierre, anda kullec. Mais malheureusement, daymen iberdan-nsen sont cabossés, iberdan-nsen daymen ɛewjen. Abrid-agi d-nesɛedda akka ay atmaten a été créé en 1930. 1930, pendant lweqt n lgerra n Fransa. Amek i xemmen, nnan-ak, xemmen-d sihin-agi ara semmen 1930, parce que la route numéro 30, parce que a été créé en 1930. Abrid-agi amek i t-xemmen? S wagu. Agu mi ara d-yeknu sihin ay atmaten, ad d-yeknu directement d l'itinéraire sihin akken si Tizi n Kulel alma d la côte n Tirurda. Yettruḥu d yiwen niveau. Mbeɛd xemmen-as les repères. Mi s-xemmen les repères, ad ṭṭfen-t kan akken. Ɛeddan xemmen-d abrid. Zik bedden fell-as, s la restauration, ttseggiment, chaque année ttɛawaden-as, wanga d-yeɣli, wanga d-yeɣli, wanga d-yessax, ad s-ɛawden. Et tura, malheureusement, il y a pas. C'est la manière de. Wagi sfiri, wagi mu qqaren-as aḍerras. Une barrière s trumit, aḍerras-agi, c'est bac ur tteffɣent ara tsita ɣer dihin akkin, neɣ ur d-keččment ara plutôt. Syagi ur tedmirent ara. Wagi, hatta. Amek i t-xedmen? Hata. Fhemt? Wagi mu qqaren aḍerras. Dagi muqel ay atmaten. Lgil-agi msawen, fhemt? Lgil-agi amek i yebded, hatta. Aha. Dihin akkin d arbaɛt, voilà. Hata. Muqel si lgil hina, hawṭak. Fhem la potée? Ay. Tigi d tisita n tirezdat-agi. Tura nɛeddi syagi. Ata. N tisita, voilà. Ata. Voilà. Tisita ay atmaten, Rebbi lɛalamin nneɛma-is, ttwalint-aɣ-d meqqret fell-asent. Sɛant kra n wallen, ma d-muqent lɛebd, ttwalint meqqer mliḥ mliḥ. C'est pour ça, tthabint-aɣ. Wanag nekkni ttwalint s la taille-nneɣ, la ḍexment deg-neɣ lfertuna. Atan platin. Justement, d wagi bɣan ad ẓẓun di mayu. Wagi bɣan ad ẓẓun di mayu. Le platin. Parce que le platin-agi yettemɣi rapidement, rnu daɣen, ça gêne pas. Acu ça gêne pas, meḥsub wagi iṣleḥ wagi di mayu. Tura aql-aɣ nxemmem-as une pause. Ad nečč makla traditionnelle ay atmaten, mačči lḥaǧa conservée, ḥaǧa mazal ifelfel, timellalin, ṣṣlaḍa, aɣrum aquran, Allah ibarek, atah. Ddaw Gelgel. Hata. Un peu de betterave. Acu ad d-tiniḍ a Fares? Bṣeḥtna. Bismillah u bṣeḥtna. Acu ad d-tiniḍ a Xaṭ? S tezmert-nneɣ. A ṭṭbib. Michel. Fouad. Bṣeḥtna. Tɛedda am tagi. Aḥbib-iw. Tura mi nečča imekli, ndéplacer tura seg umkan-ihin akin, ad nteddu ar yiwen umkan ar dagi. D yiwen umraḥ, kun neqqim luḍa, ad nesteɛfu cwiṭ, seg une pause taxfifant. Mbeɛd ad nkemmel abrid, ncallah. Kan la verdure, aytmaten. Tagi qqaren-as la poche à eau. Sɛiɣ une pochette n waman, 2 litres ar daxel. Tagi pour, bac i wakken ad isess bnadem les gorges n waman. Ur isess ara kan alma yeqber. Ay, wallah. Tura aql-aɣ deg umraḥ n Ssita. Kun steɛfant, atenti. Ata. Ɛamel steɛfant Ssita. Allah ibarek. Xir Rebbi, ṛwant. Allah ibarek, atenti. Ssita. Allah ibarek, ya. Ɛejmi, Allah ibarek, ata. Ama ɛejmi, Allah ibarek. Wagi d amraḥ, ad steɛfunt tura dagi. Mbeɛd, tameddit daɣen ad kkrent ad ččent. Daɣen balak la nuit, normalement ttasent-d daɣen s amkan-agi daɣen ad ṭṭsent. Voilà. Verdure muqel kan, aytmaten. De toute façon, c'est une randonnée magnifique. Ma tedduḍ akkagi, llan les espaces kun akka d-iḥaz yiṭij, mais l'espace ameqqran akk complet, la, ameqqran, il est lgel. La verdure, tizegzewt, il kun testeɛfuḍ. Tellement tura aql-aɣ presque d anebdu, tma la journée tewseɛ mliḥ mliḥ. Ad telḥuḍ d lɣerḍ-ik, avec un rythme bien, ur tettqelliqeḍ ara, u kullec. Muqel tura aytmaten dagi.